Presidente di comision aki, mi ta kere awe hopi informacion bin dilanti pa Parlamento. Nos a combina eigenlijk dos instancia cu ta hopi importante pa loke ta trata cuido di nos grandinan. Na prome lugar nos tin e Departamento di Ouderenzorg y despues nos tin e unico organisacion, ma yama asina, of e un di e organisacionnan mas grandi cu ta representa pensionadonan, cu ta OPA. Loke por ta a bin dilanti ta loke ya caba nos tabata sinti, cu e preocupacion cu tin pa loke ta trata cuido, trato di calidad di bida di nos pensionadonan, di nos grandinan. M'a bis'ele na un forma den e clausura como voorzitter cu mi ta sinti cu si nos no pone atencion debido, y den e caso aki e Departamento tambe di Ouderenzorg a pidi pa mas pronto cu ta posibel pone un prioridad di parti Parlamento riba e topico aki, pasobra nos ta creando un time bomb, ta loke nos ta creando den e momentonan aki. Si nos ta kere cu e discusion ta unicamente e uitkering cu mester worde aumenta, y un beki mi lo bin riba dje como fraccion di PPA pa cu e reunion aki caminda cu a haci un compromiso dje 700 florin y ta duna unicamente 250 florin den momentonan aki, no ta esey so ta e problema. E problema ta hopi mas leu cu esey, pasobra e problema ta un problema di un no triplificacion, pero den 5 aña nos ta bay tin cu e problema awe cu nos tin pa loke ta trata cuido medico, si nos no atende cune, ta bay ta cuatro biaha mas grandi cu loke ta na e momentonan aki. Cifranan cu a bin dilanti hopi duidelijk ta e hecho cu e departamento ta bisa eigenlijk si bo ke atende cu cuido di nos grandinan awe, bo mester un suma di 102 miyon florin pa aña, y den 5 aña, no 30, 40, den 5 aña bo ta papia cu e suma aki ta bira casi 400 miyon florin si bo no haci nada na e momentonan aki. Ademas di esaki, bo tin e problema cu tin pa loke ta trata cuido di nos grandinan na centronan, cu no tin espacio, tin waiting list na e momentonan aki. E waiting list aki ta bira cuatro biaha mas grandi den e proximo 10 pa 5 añanan, cu ta significa cu e infrastructura total tambe ta bay crea, ta bay bira un problema pa bo. Y riba dje, bo tin e hecho cu colega señor Gula trece aki dilanti tambe cu su experiencia cu tin na Wit Gele Kruis, cu pa loke ta trata e vergroening cu tin na Aruba, caminda cu bo ta haya cu ta produciendo hopi menos baby pa aña, ta crea e perfect storm, si nos por yama asina, dentro di bo maneho pa loke ta trata bo grandinan. Y awe mi ta contento cu en todo caso di parti OPA tambe a trece claramente dilanti cu pa añas nunca nan a wordo invita pa loke ta trata Parlamento como comision, kiermen nos tur tabata papia tur tempo di e problematica aki. Mi ta kere awe como presidente di comision aki nos a cuminsa rapidamente cu trabounan pa tur fraccion por haya informacion, pa di forma ey nos por cuminsa atende na un forma serio, di berdad, sin haci politica, cu algo manera m'a bisa un rato pasa, cu ta birando un storm, ta birando un perfect storm, bo ta creando den e caso aki un time bomb pa loke ta trata e maneho di nos grandinan.